Yo guys, le video ndiyiqalela August 5 kunini ndiyizama ndithi ndiyayenza, but I am literally all over the place because what on earth, what type of an episode was this? Even uTata Mseleku, the host of Umnakwethu, was really shocked into yoba hi guys, really shocked into yoba guys kanti abeSuthu ngabantu abanjani. Now guys, we have been warned on social media platforms about i-helpers zaseLesotho, but never thought into yoba even notata abaphayana banyurunyuru njengoKabelo lona. But anyways guys, if uke ubungakayibukeli, this is just a brief summary on how uKabelo met his wife 10 years ago ekunguPortia. Bayachaza ke into yoba they met 10 years ago, and this was obviously kwilani back in 2015 kwilani bese shopping center, and then they exchanged numbers and they fell in love from there. They have one child together ekwenkwenkwe. At the time obviously uKabelo wayengekabi into etheni. Uthi ke uKabelo whenever she goes and visits ke usisi, which is now the wife because sembhadalele ilobola ekunguPortia, whenever he would go and see her kokwabo wayeke abone usister kaPortia, igama lakhe ke nguK, right? And uthi ke uK told him into yoba yo ndiyayithanda indlela othetha ngaye usister wam ekunguPortia. I really appreciate how you treat her. Uthi ke kungona ke ngoku ndaqale ndadevelopa ii-feelings for i-sister yewife yam ekunguPortia. Uthi ke ndeba i-numbers, phone numbers ndazeba kwifoni kawife ekunguPortia. Uthi sendiyibhatalele ilobola and we are planning on ukwenza ntoni, on getting married, senze i-wedding, white wedding ke guys. Uthi hayi ke kuthe kusenjalo sisaplana, unfortunately ke ngoku jonga into esijongene nayo, wavele waba pregnant usister kaPortia omncinci guys. Can you imagine? Uthi nje silungiselela, we are preparing for the white wedding, then ke ndive into yoba lona omncinci ke is 3 months pregnant. Uthi ke hayi ke kwangona ke ngoku endibona uba no, I need to take isithembu. Why? Because number one, first and foremost, first and foremost, mna no sister omncinci lo kaPortia, we have been dating for 9 years, because this no Portia sadibana 2015, ngo-2016 sayuqala ke umshikashika wethu nesister encinci kaPortia, ngoku upregnant. Utata uMseleku ambuza into yoba so i-reason yakho ozoyinika iwife to be taking isithembu izothini. Hayi ke athi uKabelo, I think it's going to expand the business. It's going to expand ama-businesses akhe, izondlondlobala. Also it was into ye-polygamy, it's in the Bible. And furthermore, the reason as to why uwife lona ekunguPortia ekufuneke emvumele is because uthatha kwalapha endlini akamziselanga i-stranger. So i-polygamy yabo is going to be a very successful and a happy polygamy, because uthathe umuntu ongesiso i-stranger. Naye ke uK lona ke okaPortia ekungusister wakhe uyatsho into yokubana yes, my sister might be angry, but I don't see a reason as to why she should be rejecting isicelo sikaKabelo, because kaloku hayibo i-polygamy yinto esakhula vele isenziwa endulo. Even our forefathers were doing it, so why is she going to be rejecting this plea from uKabelo? Hayi ke guys, bahamba utata uMseleku wathatha uKabelo wamsa ke kuPortia. Uthe esongena nje esathi ubeka imicondo yakhe utata uMseleku wabe uPortia esithi oh, undizisele utata uMseleku, this polygamous man uyizisele ntoni apha, what is the reason? Hayi ke wabeka ke uKabelo into yoba ndifuna uku-expanda ifamily. Hayi ke wabe esitsho uPortia into yoba wena ugeziswa njengoba ugeza njengoku ugeziswa zimali, we've built so much together and we're preparing for our white wedding, and izinto zakho financially zihamba kakuhle. Then after all the sweat, after all the pain, after all the misery, building impilo yethu ba siphile kakuhle, siphile butepu, then when at the end of the day you are here into yoba uzondenza lento ondenza yona, for what good reason? Ndiyafuna ke ukumbona lo mntu omzisileyo guys. Hayi ke, I think this is the part that has caused everyone across social media to be really so
devastated and be sad for uPortia, because when this young sister walked in, uPortia started venting to the younger sister into yoba kanti nawe ukhona apha ubusazi into yoba ubhuti wakho lona uthi kukhona i-girlfriend afuna ukundibonisa yona pregnant by the way, and lo girlfriend ufuna ukuyithatha ibe kwi-polygamy nam. Do you understand? Uyayiva le nto endiyivayo? Do you believe it? Wabe esethi utatomseleku hayi bo, I'm so lost ke ngoku, I'm confused uba is she okay uPortia, because ngimtshelile the time ngihamba ngimtshela ukuthi ngiyothatha umnakwenu. So why is she now telling usisi wakhe ukuthi kwenzeka into ekanje? Is it not clocking to her that in fact the husband has been dating or in a relationship with usisi wakhe omncane? And then utatomseleku broke it to her into yoba, listen baby girl, unfortunately this is the woman that your husband wants to take. She lost it. Wazama ukumbetha usista wakhe, unfortunately kwangena i-security guards wazama ukubetha i-husband yakhe, bambamba balwa. utatomseleku wathi mina andinokwazi ukungena because if uyakwazi ukuginqa i-husband yakhe phansi mna bendiyintoni ndingutatomseleku, understand? Yo guys, what a sad episode 2 of Umnakwethu. Anyways ke uwife uphethe ehleli phansi wathi njengoba ke ndakushela ibele, I never expected this from you. I'm going to give you i-ultimatum. It's either lo mntana lona uyamzala and uzohlala nam, or you abort the child and then sibe ne-polygamy. So you abort umntana sibe ne-polygamy, okanye umntana niyahlukana, umntana umzali azohlala nam. Hayi ke i-husband ibingasathethi next guys. I don't think ndiyivile anything like ebiphusile ephuma from the husband, because the husband was literally ebengcancazela because ebengamniki ispace uPortia, ebembetha, ebemngomba, ebehamba naye. You understand? So they ended up saying, okay, we are going to be giving uPortia the 3 months that she is needing. And obviously the way uPortia ebethetha ngakhona, it's almost as if ukhona into azoyenza within this 3 months period. It's like black magic nje ebezokwenza into esinaksi, kodwa the way she's sounding ntoba no, give me 3 months, I want to see intoba bazophelelaphi. Just give me 3 months wena, then ke after 3 months bazobuya bazongixelela intoba what was their decision. You understand? So uPortia did not sound like a person who actually wanted anything to do with umntana kasista wakhe omncinci or the polygamy altogether. So iphele kanjalo ke episode. Abantu ke on social media basithi intoba this is how women start being ama-witches. It's because the men, they will push you to the limit of becoming a witch, because intoni lenzwa ngokabelo, intoni, what was the reason? What is the reason? So iphele kanjalo ke guys episode 2. Let me know what your thoughts were on this episode if ubuyibukele down on the comments. And yeah guys, ngizonibona shortly. Bye guys.